bang ing kaligtasan tanggapan ku. Uling kaluguran ding amanu na ning Dios, metung la pin katid keko nangan, kabiasnan la't gintung aral, bang ing tau pin bibiasa ya yan deni nang amanung kekeng dalan. Inu malak kanakung kaluguran, detang anggang maung espiritu't kian, panaklap ya keko nangan. Dimdam ya ing pamati kung dalan. Ing danum mawagas minagus ya keko nangan. Ninuman ing makainum kambang, kapilan man e ne ku mau kaluguran. Uling kaluguran ing danum a mamagus banal yung arapan. Wagas ya menibatan king kayarian. Bang ninuman makainum kanini kanakung kaluguran, e ne pin kumau nune midinan yang bie alang angga. Anya ngening kaorasan kanakung kaluguran a pakamalan, wa, daralan man nung makananu ing kapagsubukan king yatu. Daralan man nung makananung miyayaliwang dadalanan na ning tau, miyayaliwang suksuk, miyayaliwang burul kanakung pakamalan. Dapot ing Dios lugud ya king balang metung at metung. Kaluguran a makiramdam, pasalamatan na ning tau nung king balang pinandit, king balang aldo-aldo, a daralan kaya ampong panaun. Makayatyu ya nung makananu ing kapagsubukan keko nangan. Dapot kanakung pakamalan, maging matula ya ampong maging saya king balang sikakatau. Nung ing bage ngeni dadalanan na kanakung kaluguran. Uling kanakung pakamalan, ing taung misusubukan, karin ya lalung titibe, karin ya lalung akikilala na atin metung a Dios kanakung kaluguran. Uling aku na pin, karing turu ampong kabiasnan a daramdaman yu kanakung liguran, ninuman tutuki kagulutan nang Jesucristo, ngening magnasa kayu kanakung pakamalan, lakuan yu nung makananu ing kaburian na ning laman, at nung makananung pusan ye ing krus na at tuki ko king kagulutan na. Anya agyamang daralan ya king kapagsubukan ning tau, maging matula ya, uling kanini kanakung kaluguran, karin ya makikilala ning tune magaral a tutuki kagulutan nang Jesucristo. Ialimbawa da kayu nung makananu king gintu kanakung pakamalan. Makilala ya ing gintu kanakung liguran, nung iti dumalan ya king api kanakung pakamalan. Anya ing balang sikakatau, Pasalamatan yu nung makananung daralan ko king kapagsubukan, uling karin kayu makikilala na ikayu pin ing tune talatuki nang Jesucristo. Wa, kanakung kaluguran, king balang aldo-aldo, king balang pinandit kanakung kaluguran, makayatyu ya ing kapagsubukan. Makayatyu la reng tuksu kanakung kaluguran. Dapot maigit ing tuksu, maigit paglabanan na ning tau. Uling kanakung kaluguran, karing amanu ning Dios mipakilala la kekayu nung makananu agiyamang datangan na ko ning tuksu kanakung kaluguran. Ing taung mekaramdam karing amanu, atin yang paglabanan kanakung pakamalan, nune apigil na ne ing kayang sarili kanakung kaluguran. Ngening kaorasan, daramdam karing turu ampo ning kabiasnan kanakung pakamalan. Ing Dios binayu na na kayu karing kayang mayap a amanu. Uling ing Dios atin yang paksa kekayu kanakung kaluguran. Atin yang paksa king balang sikakatau. Binayu na ko ning Dios. Uling atin yang pengaku kanakung pakamalan. Nung makananu nung nukarin ya maging karin kayu naman. Anya makanyan kanakung pakamalan, inaus na kayu ampong pinili. Dinamdam karing turu ampo nang kabiasnan, bang ipakilala kanakung pakamalan, bang mibiasa ing tau kanakung kaluguran, ing makanyan na ko pin ilako nung makananu king pamangmangan. Anya ngening kaorasan, pasalamatan yu kanakung liguran, ikayu ing pinili na ning Dios, pinawa karing dakal, uling atin yang paksa king balang sikakatau, kaluguran na kayu kanakung pakamalan, wa king aldo na ning napun kanakung liguran. Atyu kayu king delumduman, dalumdum kayu kanakung pakamalan, dapot ngening kaorasan, kanakung liguran, mibie la ring mayap a kabiasnan ampong turu ketang metung a Dios, dela na ko nung makananu king sala kanakung kaluguran, peparam ne ing sala king balang sikakatau, anya maigit kanakung pakamalan, ing salang makayatyu kekayu sa kanakung liguran, ing makanyan yeng aipaslag libutad na ning dalan, bang maigit kanakung liguran detang makayatyu king delumduman, ikayu naman ing magpaslag kareni kanakung kaluguran. Uling ikayu ing inaus na ning Dios, ikayu ing pinili na karing dakal, bang akasaup na kanakung kaluguran, nung makananu king obrang makayatyu kanakung liguran. Sa maigit kanakung pakamalan, manatili la sa nung makananu ring amanu ning Dios kekayu, bang nanu man kanakung liguran ing aduanan yu, mibie king balang metung at metung kekayu. Utus ye ing kekayung balang kasalpantayanan kanakung liguran, agyang butil ya mung mustasa kanakung pakamalan, utusan ye king bunduk, durungdung ya king dayat malat kanakung kaluguran, makanyan ya ing lugud na ning Dios king balang metung at metung kekayu. Ing Dios lugud ya, dapot ustisya ne man kanakung pakamalan. Anya ngeni, magaral a makayatyu, sa maigit sumulung ya't sumulung ing balang sikakatau, gasgasan yu ring kekayung balang talampakan, itakbang yu la ding kekayung bitis kanakung kaluguran, uling kanakung pakamalan, ya nung makananu, dakal ing obrang makayatyu libutad ning ramlayan, dapot ditak la ring magobra kanakung pakamalan, anya maigit sa sumulung, at sumulung ya ing balang sikakatau, bang kanita lunto ing tune pakinabang kanakung kaluguran. Dakal nang salamat, o bunsung liguran, dimdam yu ring amanu ampo nang kabiasnan. Sa mitimula pusu't katandanan, bang potang lumwal kayu keti kaku balayan. Ing tune ping mekinabang at meyakit kaluguran, ing tune peipagal keni nang tutukian. Sa mayakit pin na kekayu kekongan, ing tune peipagal at tune ping megaral. Bang potang ume na kayu king dampang panuk nang anan, pamilyang kekong likuan, kanakung liguan. Ing mayakit la deni nang kabiasnan, midinan lang katawan kekayu kekonangan. Ing mal kung bendisyun, malawan ya kekayu, yaku ing sinuyu at mekipagmananu. E aliwa ing kekayung indu, Santa Teresita, pinpin ya kekayu. Salamat po.